Eitri has captured the forge! Já. Skip hann? Grjótsveinn. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. There's not much food in the caves. Já, mostly já. Bears Timber and cavefish. Skip hann? Já, you'll have to rely on those. Hver þar? Ég vil. Timbersveinn. Skip hann? Ég vil. Já. Já. Skipa, já, já, vil, já, ég vil, já, ég vil, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil, já, ég vil, ég vil. Skipa, samþykkt. Já. Skipa, já, ég vil. Skipan, satt, satt. Skipan, satt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Skipan, já, ég vil. Skipa, já, ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Já. Já, já, satt. Tilbúin, samþykkt, samþykkt. Hver þar? Skipan. Hver þar, samþykkt? Skipan, samþykkt, já, já, ég vil. Skipan, já, já, ég vil. Já, samþykkt, já, samþykkt, samþykkt, já, já, samþykkt, já, ég vil. Atrás? Tilbúin, samþykkt, samþykkt, samþykkt. Hver þar, satt? Hver þar? Hver þar? Timbersveinn. Skipan. Skipan. Satt. Hver þar? Timbersveinn. We have captured some of Eitri's fishing boats. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Skipa. Já. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Let's go. Yeah, samþykkt, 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 samþykkt. Já, við sjöfum. Mine there. Yeah, við. Samþykkt, já, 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 ég vil, ég vil. Ég vil. Skip hann. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Timbersveinn. Skip hann. Atrás? Já. Atrás. Tilbúin. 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 Samþykkt. Já. Já. Atrás. Já. Já. Skip satt. Tilbúin, já. Skip hann. Then we have captured some of já, the fishing boats. Tilbúin, tilbúin, skip hann. Tilbúin, skip hann, skip hann. Já, já. Skipan, samþykkt. Já. Jervi, jervi. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Já. Atrás. Ah.
Já, atrás. Skipa atrás, skipa atrás, skipa atrás. Tilbúin, sækið fram. Já, já. Tilbúin, ég vil. Já, já. Hver það? Satt, satt. Já. Tilbúin, samþykkt, satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Hver þar? Já, samþykkt. Já, samþykkt. Atrás. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. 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 Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Já. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Hver þar? Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Atrás. Skipa. Skipa. Já. Já, samþykkt. Watch for charms. They lurk all over this place. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt samþykkt. Já, já. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver það? Grjótsveinn. Tilbúin.
Tilbúin. Samþykkt, samþykkt, já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. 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 Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Hver þar? Já. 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 Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Timbursveinn. Já. Skipan. Timbursveinn. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. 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 Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég já. Vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já.
Hver þar? Skipan? Já. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. You steal my idea. Your idea? That's ridiculous. Why, I... Skult! What are you doing here? Thank you for building this wall for me, little friends. You have been quite... predictable. Itri, brother, this was all the work of Loki. He fooled us into fighting each other. He's stolen Freya's gift. Got to get that boar back.